Ga Shagawp laika daw kaba 12 kaji 14 hta, masha gaw tinang a n-gup asi kaja hte hkru kat na ra ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, daw nawng e grin nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la na matu ga baw hku na gaw, n-gup a asi hte hkru kat na, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hte n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte kamsham sai Karai Kasang a kasha rai sai nga teng yang, na a n-gup a asi hte nang hkru kat na ra ai. Nang tsun ai hte maren nang hkam la lu na ra ai. Yawng Karai Kasang a mungga hta mung anhte hpe tsun da ai, shadum da ai lam nga ai. Dai gaw, Ga Shagawp laika gaw tsun ai, masha gaw tinang a n-gup a asi kaja ai hte hkru kat na ra ai. Dai gaw, nang kaw na tsun dat ai ga ni yawng mahkra gaw, nang kaw bai du wa na re, nang tsun ai hte maren byin wa na re, ngu na mungga hta anhte mu lu ai. Dai gaw, Madu Yesu Hkristu hpe n chye shi ai aten hta, hkye hkrang la re n lu shi ai aten hta, nang hpa mi tsun timung manghkang n nga ai rai timung, Karai Kasang a kasha rai sai hkye hkrang la lu ngut sai nga jang, nang tsun ai ga si ga ngau shagu gaw, na a matu mana maga akyu rawng ai, akyu kaba ai, mana maga lachyum rawng ai lam ni re ngu hpe, nambat langai anhte myit dum ga. Dai majaw nang tsun ai ga hte maren nang hta byin wa na ra ai. Dai gaw nang kaning nga ga hpe tsun na, nang gara hku tsun na, nang tsun ai hte maren nang hkam la lu na ra ai. Dai gaw Karai Kasang gaw Abraham hpe shi hpa tsun a ta? Abraham hpe shi nnan shaga la ai shaloi, Abraham hpe Karai Kasang ga sadi jaw ai lam gaw ning nga tsun ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 3 hta, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai, nga na e, Karai Kasang a mungga hta tsun ai. Jang nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na. Dai gaw Ga Shagawp laika gaw tsun ai gaw, na a n-gup a, masha gaw tinang a n-gup a asi hte kaja ai hte hkru kat na re. Dai gaw nang tsun dat ai lam yawng mahkra nang bai hkam la lu na, nang hkam sha lu, nang kaw sha bai du wa na re. Dai gaw nang shaman ai ga tsun yang, nang kaw shaman ai ga du wa na, nang dagam dala ga tsun yang, nang kaw mung dai hte maren byin wa na sha. Dai majaw kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrun lam hta e, anhte n mai tsun ai ga ni hte anhte tsun gring tsun ang ai ga ni nga ai. Dai gaw, gaja wa nang Karai Kasang kasha rai sai teng sai, hkye hkrang la lu sai Madu Yesu Hkristu hpe nang gaja wa tsawra ai, Karai Kasang a myit ra ai lam hta nang asak hkrung nga ai wa re ai teng yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mungkan lam ni hpe tsun na matu n re, anhte hpe Karai Kasang jaw da ai ndai n-gup mahku nsen ni hte rau, ndai n-gup shinglet ni hte rau, mungkan lam hpe anhte tsun na matu n re, mungga hpe anhte tsun na matu re ai. Masha hpe shatan nhkan ga tsun na matu n re ai, mungga hpe sakse hkam na matu re. Dai ni anhte ni gaw masha hpe sha shatan hkawm ai, rai timung Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ai lam anhte gaw ning ra ai, n nga ai ram re. Dai majaw ni anhte gaja wa kamsham sai nga jang, nang mungkan lam hpe tsun hkawm na matu n re ai, mungkan lam hpe sakse hkam hkawm na matu n re, Karai Kasang a mungga lam hpe sha nang tsun na matu re. Masha hpe shatan na matu n re, masha ni a n kaja lam, masha ni a lam hpe anhte hkan tsun hkan shatan taw na matu n re ai, Karai Kasang a mungga hpe mahtang masha ni na hkra sakse hkam na matu she rai nga ai. Anhte na asak hkra, anhte a n-gup n-gau gaw ndai na matu re. Dai gaw matut na, masu magaw ga tsun na matu n re, dai ni kamsham ai ni a n-gup gaw masu magaw ga tsun na matu n re, tengman ai ga hpe tsun na matu re. Karai Kasang a mungga hte rawng ai tengman ai ga hpe nang tsun na matu re. N ju n dawng ai ga hpe tsun na matu n re ai, tsawra ai ga hpe tsun na matu re. Dai ni nang hpa baw tsun taw nga, nang kaning nga ga nsen ni shaga taw nga, Nang gara hku shaga taw nga, nang tsun ai hte maren nang kaw bai byin wa. Nang n ju n tawng ai ga sha nang tsun nga yang, nang kaw n ju n tawng ai lam sha bai du wa. Masu magaw ai hku sha nang tsun nga yang, nang kaw ma masu magaw ai lam hkrum wa na ra. Karai Kasang a mungga hta tsun sai, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na. Dai zawn sha, anhte mung masha ni hpe dagam ai rai yang, anhte kaw mung dagam dala hkrum na, masha ni hpe anhte shaman ai ga tsun ai rai yang, anhte kaw mung dai shaman ai lam du wa na ra ai. Matsa mawa ga tsun na matu n re, dai ni anhte nang n-gup gaw, mai kaja ai ga hpe tsun na matu re. Karai Kasang a mai kaja ai lam hpe tsun na matu re, anhte nang n-gup gaw. Bai nna e, aput apai aput anyun nga ga hpe tsun na matu n re ai. Anhte a n-gup n-gau le Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam hpe sha anhte tsun na matu re, shakawn kungdawn ai nsen ga hpe anhte tsun na matu re. Dai ni anhte gaw aput apai aput anyun nga, Karai Kasang hpe mung anhte aput anyun nga na ning nga tsun chye ga ai. Rai nme, kamsham ai Karai Kasang a kasha rai sai, nang hkye hkrang la lu sai nga jang, na a n-gup n-gau kaw na aput anyun aput apai nga ga hpe tsun taw na hta, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai ga she anhte tsun ga. Dagam dala ga hpe anhte tsun taw na hta na, shaman ai ga hpe mahtang anhte tsun ga. Dagam dala ga na n-gup kaw na tsep kawp shumpru, n hkru n kaja ai ga na n-gup kaw na tsep kawp hkum pru. Hpa majaw, masha gaw tinang a n-gup asi kaja ai hte hkru kat na ra ai. Nang gat hkai ai, nang tsun ai hte maren nang hkru kat na ra ai. Teng nang kaning re ai lam hte hkru kat mayu ai. N hkru n kaja ai, matsa mawa, sheng mawng sheng hkang ga li ga law n ju n tawng ai lam, ning re hte sha nang hkru kat mayu ai i? Shing n rai yang, mai kaja ai Karai Kasang a tsawra myit kata hta, mai kaja ai lam hta nang hkru kat mayu ai i? Nang lata la na matu re. Dai majaw, kaja wa nang Karai Kasang a kasha rai sai, kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha re ai teng jang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mi sha tsun mat sai, mungkan lam mi, masha hpe shatan n hkan ai ni, masu magaw ai ni, matsa mawa nga ai ni, n ju n tawng ai ga ni, aput apai aput anyun nga ga ni, dagam dala nga ga ni hpe anhte n tsun ga. Mungga lam hpe anhte tsun ga, anhte a n-gup hte mungga hpe anhte sakse hkam ga, anhte a n-gup hte tengman ai ga hpe anhte tsun ga, anhte a n-gup hte tsawra ai ga hpe anhte tsun ga, anhte a n-gup kaw na mai kaja ai ga hpe anhte tsun shapraw ga, anhte a n-gup kaw na shakawn kungdawn ai ga hpe anhte tsun shapraw ga, anhte a n-gup n-gau kaw na shaman ai ga hpe anhte tsun shapraw ga. Ndai hte maren nang na asak hkrun lam hta hkam la hkam sha lu na re. Chyum daw langai hta kaning bai nga ta yang, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 kaji 29 hta, n se ai ga hkaw mi mung nanhte a n-gup na hkum pru u ga, madat mara ai ni a matu akyu byin hkra ra nga ai hte maren, shadaw shalan na matu, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu. Nang gaw, nang gaw tsun, mai kaja ai ga sha a tsun nga mu. N se ai ga hkaw mi mung da nanhte a n-gup na n pru u ga. Yang dai ni anhte gaw kaning nga ga hpe kau shapraw, n se ai, n kaja ai, n hkrak ai, mungkan a lam ni hpe hkrai sha anhte grau na tsun shapraw ai. Yang gaw dai ni anhte nang, dai ni kaja wa teng sha, Karai Kasang a kasha re ai nang hkye hkrang la lu sai nga na, nang kaja wa myit mu myit hkut ai rai yang, dai ni kaw na anhte a tsun shaga ai lam ni hpe anhte lai ga. N hkru n kaja ai, n se ai ga hkaw mi mung, na a n-gup kaw na shum tsun. Mai kaja ai ga sha anhte tsun ga, mai kaja ai ga sha anhte shaga ga, mai kaja ai ga sha anhte ndau ga, madat mara nga ai ni a matu akyu byin hkra ra nga ai hte maren, shadaw shalan na matu mai kaja ai ga sha anhte tsun ga. Anhte ni dai ni du hkra n hkru n kaja, n se n sa re ai ga ni hpe hkrai sha anhte tsun taw ai, shaga taw ai nga yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta myit yu na matu rai sai. Karai Kasang hpe kaja wa tsawra ai Karai Kasang kasha re ai teng, Karai Kasang matsat ai lam hpe nang matsat, Karai Kasang n ra ai hpe nang n ra wa na ra ai, Karai Kasang n tsun shangun yu ai ga ni hpe nang n tsun na ra ai. Dai gaw n se ai ga hkaw mi mung, dai ni mungga hkam la nga ai ni anhte kadai hta mung n pru u ga, madat mara nga ai ni a matu akyu byin nna, ga, shadaw shalan ya lu ai ga sha, mai kaja ai ga sha anhte a n-gup kaw na pru ga, anhte tsun ga, masha gaw tinang a n-gup asi kaja ai hte hkru kat ai. Nang kaning nga n-gup a asi nang law law tsun, nang tsun ai hte maren, nang sakse hkam ai hte maren, nang n dau ai hte maren nang shapraw ai hte maren, na a asak hkrung lam hta hkam sha lu na ra ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu gaw, dai ni Abraham hpe Karai Kasang tsun ai, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam na. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrung lam hta mung, dai shaman ai chyeju, mai kaja ai chyeju ni hkam la lu u ga, anhte langai hpra na asak hkrung lam hta dagam dala hpe n tsun ga, shaman ai ga hpe shi anhte tsun ga. Ndai gaw, dai ni anhte na asak hkrung lam hta kaba dik ai Karai Kasang lajang ya ai, lai ai chyeju nan rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra mung, na a n-gup n-gau kaw na n se ai ga hkum tsun, mai kaja ai ga sha anhte tsun ga, shada da anhte shaman hkat ga, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman na nga hte maren, anhte mung shada shaman hkat ga, shada anhte shakawn shagrau ga, Karai Kasang a mungga hpe sakse hkam ga, masha shatan na aten shama taw na hta na, Karai Kasang a mai kaja lam hpe mahtang anhte tsun na aten shama ga, ngu na e, dai ni ngai hku na mungga hte rau n chyam mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na lam shalawm ga hte ntsa, chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang a matut nna, tam lata e hku na chye na shangun u ga, yawng a ntsa Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e hkrit nga u ga. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, kasha shingtai Madu Yesu Hkristu hpe mungkan ga de jaw dat sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, wudang ntsa hta anhte yawng a gawng malai jen noi si hkam sai. Asai jahkaw ya ai, shi a asai hte anhte a si gring ai yubak mara ni hpe kashin nna shachyoi shapra ya sai. Makoi mayang hkrum ai masum ya nhtoi hta bai hkrung rawt wa sai. Karai Kasang a chyeju san san hte anhte ningsin kaw na ninghtoi de sumsing kasha, Karai Kasha tai lu sai. Dai Madu a chyeju law htam la nga ai. Dai majaw, Karai Kasang hpe chyeju dum ai myit hte nang hkam la lu sai, ndai mungga hpe masha law law a matu chyeju byin u ga. Ndai mungga hpe share galaw nna, matut na anhte langai hpra chyeju hkam la ga. Sara Nrawng Naw Seng a mungga ni hpe matut manoi madat hkam la mayu ai rai yang, Sara Nrawng Naw Seng Official YouTube Channel hte Sara Nrawng Naw Seng Facebook Page ni kaw e mungga ni hpe subscribe, like, follow, share galaw nna hkam madat la mai nga ai law. Hpung hte matut mahkai mayu ai rai yang, hpung nambat 094451555854 hte rau, 0978388869 ni hta e matut mahkai wa mai nga ai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na hkum tsup ai shaman chyeju gaw, mungga hkam la nga ai ni yawng hkra hte a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga law.